Делан Элчано элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зайд ибн Холида дийцинчу хьадисехь, Бухарис, Муслима далийна ду-кх иза: «هل تدرون ماذا قال ربكم؟» Шуна хаьий, шун Дала хӀун аьлла хаьий шуна, элира Делан Элчано шен асхьабашка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь. قالوا, цара элира-кх: «الله ورسوله أعلم». АллахӀ, цуьнан элча дика хууш ву-кх аьлла. ТӀаккха элира-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀ Дала аьлла шуна: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي». Ӏуьйранна велира-кх шен лайшех соьга ийман диллинарг а, иштта соьца керстаналла динарг а. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته, амма ша аьлларг мел валахь, вайна догӀа деана-кх АллахӀан комаьршонца, АллахӀан къинхетамца аьлларг мел валахь, فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب, и ву-кх соьга ийман диллинарг, седарчашца керстаналла динарг а. وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا, амма ша аьлларг мел валахь, вайна догӀа деана иштта цхьа седа бахьана долуш, важа бахьана долуш бохуш хабар дийцинарг мел валахь, فذلك كافر بي مؤمن بالكواكب. И ву-кх соьга керстаналла динарг ву иза, седарчашка ийман диллинарг ву-кх иза.